Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya sahabat Excavator. Bagaimana kabarnya Anda sekalian ya? Semoga tetap sehat walafiat ya sahabat ya. Dimurahkan rezekinya dan dimudahkan segala urusannya sahabat ya. Baik sahabat Excavator, pada hari ini seperti biasa ya, kita ke lokasi ya, ke tempat alat berat yang lagi tumbang ya, tumbang dan ini sahabat ya. Di hadapan kita adalah Excavator Sany sahabat ya, sedang menciting ya, menciting batang kelapa sawit. Oke sahabat Excavator, kita tengok ya keseruannya, keindahannya, skill-skill operatornya sahabat ya. Oke, kita lanjut langsung ke lokasi ini ya. Patah sahabat tuh ya, tidak terbongkar tapi patah ya batangnya.
Oke lah sahabat kesehatan, demikian tadi ya Excavator Sany EJ135F ya, yang mencipeng ya. Ada beberapa pokok batang sawit sahabatku ya. Semoga video ini menarik dan menghibur untuk kita semuanya sahabatku ya. Baik sahabat kesehatan, terima kasih ya untuk rekan-rekan yang selalu mensupport ya dan mendukung channel Excavator 99 ya. Semoga kalian semuanya tetap sehat walafiat ya, dimurahkan rezekinya dan dimudahkan segala urusannya sahabatku ya. Terima kasih ya yang udah like, komen, share dan subscribe-nya sahabatku ya di dalam channel Excavator 99. Oke sahabatku semuanya, cukup sekian. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.